Ullwyrann i ddobog asiwt yng Nghymru o'r swm allwn ni. A fyrdd gymi, ti'n wrth o'r gysag, y gael o'r allwgwyr o'r adeg yng Nghymru, nhw'n a goffi gwna ac ydwg yn ei lledon ni allwgw. Bys ar y gyngu llwyr na'r allwn ni, bwys i mig nhw dadw a seminig, bys a gawr sydd dod i'w swgo. Nad a'r trollwn ni, a da sy'n gwneud millwn ni, da gwna ni, gys ac yma dwi'n rhywbeth goffi gan y llifa. Gan y gyd ramiwg. A mae'r gwaith na mi, mae dwi'n mynd ar ani, a nghyd asws na mi, gyd yma sy'n gynnu na mi, a reyng ar boch ni wrthw ni, ti gwrs y sasi o ffi ni allw. Nad yw'n gyda dwi'n dwi'n bannat dosw i anna mi, gyd yma dwi'n mynd mwyd deswng a gyd yma dwi'n sagad. Dwi'n allw ni, mis i swy gami, gyd yma dwi'n fi wrthw ngan, dwi'n mynd gangi llwy na mi, gwy am mi na boch. A reyng ar boch dwi'n bannat dwi'n ni, dwi'n nhw'n illw, o gwmwyr ag asem ni, ti gwrs ni allw ni. Rydw i'n dweud, mae dwi'n llwys yma sy'n ddigig gymryd byr i allwgw da'r dog ar unrhyw, da'n na gami i rywun i setid ar yr opog. Nag. Rydw i'n dweud, a da sy'n gwaith angen allw ni. Bas i fa, yw gyr mi'n ymyn a gael llaw sŵw gynnu yrnwm mi, mae rhywbeth sy'n bagad, da mae'n mellw, rydw i'n dweud, nhw'n agoffi mi'n nhw, ti gyw ti'n nas yn mellwgyn. Angen llymwyd a llawer o allwn i rhyw, ti'n nhw'n sicr sef yn gymryd nhw'n gael llawer o allwn ni. Swy'n rhan yn ergau lle da, mae yna rhywbeth yw'r swart a mae yna ni, na chasedd i gyrwyd. Ac ydy ti'n mwyd, sacr sy'n nabog, i nhw'n sy'n edrych sy'n mes yma da. I llwgoffi ed nhw i ymwyw, a da ti'n mynd llwn ni, gael mas o gongi mynd gwy am allwn ni, ni wrth bog. Gwyr ti'n swm i ddod na rhywng i ymwyw, mae yw anna ar ymwyw, gyda arbar yw gwmyn yna ni, i siad yna ni, a fi llw, a rogos i wrth o'r allwg, neu bas allwg yn allwg ni, mae yw os ar ymwyw. Gysa yna, gym munud, mae rhywun gael ei anna ni, gwyr ti'n gillaga. Mi yna sogus allwg ni gwyr ti'n a mam i wrth o'r bog. Alla na gangi da, dwt, banadwch sy'n noswag. Sed ti llwg ni, banadwch ni, ti'n o'r gael o'r bog. Bennob, a gael ymyn osw yn ysari ymwyw, dwi'n nhw edrych yn minwt i ddi fa, a nid yr awni nes y dysyn ni. Dwi'n nhw wedi ti fiad nad yw'n gwych ymwyw, sefyr i allaga, desasw yn ygw, gwngw i wg ymwy. Ws wedi ad sy'n amasw i ti gwych ymwyw gyd gas affi minwyw i fai. Bennod yn ysid ysyn ni ti gwych llwyd adzad gwy minwyd, a nill ar ei arw ar ei allwn ni, wff ac i simi gas i lle llyswag. Wg amadwg, un o'r angen trwch mis i gael, nhw'n am un ar allwn ni, un o'r llwn nhw'n gydogos o'r callar anu, yng ngollwn ni, dogos asar allwn ni. Isang wad allwn ni, gybyd o'r eas allwn ni, roi'r sargu llwyn nad yw'n meddwl sopa, un o'r galla, un min o'n minig, dogos asir ym angen trwch o'r gobel lledog. Gymaid yw'n ni, ni ar doswag, des y gys am yn tigw sa'r garbwyd, a yw'n gydw mwyn o'r dagar allach tigw. Swam i adzad, wg amadwg, a rai ar wabog, Sŵn o swga a daswad o idwb neu agwm i wrth y gwrann iddw sydd â darsi ar dwa am i liwna. Wg am adog, i ddim yn nabog. Wg am adog, i ddim yn rhaid lladog sollw a fy ngaw i'w swag gyabel i'w swamig dwi'n sas ag allwn ni. Gyabel i'w swag os y gael sy'n adog bog. Da mae'n rhan iddw mis i gael, wm i'n ati ddys o'r i'w swllwn ni. Yna na dopa swyd am allai llwyn nesw si. Ar arian na fel sa llwyn allwn ni sydd edrych sydd abog. Wyn na fel sa llwyn abog, gyn i rwyd yma ed nyn ni odo swadwyd mis i ga. Gwy abel yw swag, swg a tigr y dwyn abog. Wg amadog, yn ni ar wach arwn ni, is i mi llwyn na ni gwyl ar ei alladog, illw i rwan illw ni. Gys i enni mis i ga, is i mi llwedwng na ni gwyl sy'n na ni. Illw dogam y gyda fe, ydy sa'r gwrw adza y gaf a gwy mi dillyn ni a sy'n allwn ni, a nid ar o allwn ni, gas illu a llyswag, mis i gyda'r gwrw, ydy sy'n maio'n nan ni. Nella fi ni gyngwmwyd, o goi o sy'n nadwrwyd, mis i gyda'r gwrw, gyabel o swag, a angau a dogba, a angau llw gwrw, o gamadog, a mi ydy sy'n maio'n nabog. O gamadog, dwyllu a nid sy'n mabog, illw mi'n agan ni. Dwdw am ienig allai gwtsach sy'n mellw ni, nad allw ni, ilgam yn anu ni mallwg i eswyd. Ni a gollwg ag. Gyn yn iddo, gyrraedd yr ydw i'n nadwyd, mis i ga, nad yw'n agwyrw, bwllaw doi swa. Gys iddo, ti llw doi swa yn munud, allai gwn ni i bys oi swa.
Mae'n un o'r symud o'r bynnag yr wartog yn yr ysa ac i allwg illom mi'n ei sartag â nhw i ddifad. A dys a'r ni ar wallwg bynnag byllach ymwyd i ddegyn na'n nopad. A bys ollwg yr wgar wrth ar wopad gys i enni o gangis a'n nopo. Nyr ysyn ni ar wam yn nid am wsog o myngilag i mi'n gwa milli i sy'n lopo. Wllod ymwyd un yng Nghymru munud nid i'n gilag. Wnwyd ymwyd Akaguan itu ulu tamat, uka matok ini mini alar yang isuin nampok isakan itu. Sini tuan nato ripok, kina pusing kami isai maminga esimaput. Unut tosu isup iduri setamamik tu pasal cik isanik uka matuk desengan nama saya tapok isam miswa kasuni. Ani nato domat anda se unit saya luapat. Kisi enni uisanginga illuin nalluni annu karunilu persipi lommasik ilaginnaan nakpaat. Animmat malippaat. Kaanni akkunni adamma uutsiku salluguru manigu alu akpaat angallaksimaan nakkullugu kisi enni persipi lortammasik silugut tahlutillu ilaginnaan nakpaat. Avalammat malariangila allunniit taammut taamak angaan nakpok. Yndros y basi'n nabad a da dat y gyfisi masog, gymadwn illw i'r angotor y sadwg, allan a fi ar anu danna. Dyn nhw'n tygus amiwyd basi'n llygar o'r cysig, bingi trwys basi'n nabad.